Okay, guys, welcome back. This is our boy Adams Link. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have Local Man Entertainment here with me. Yo. Yeah. So, firstly, let's talk about Naira Marley. I don't understand how Naira Marley, eh? How Naira Marley go drop song for 23 hours now. The song gets less than 3,000 views on YouTube. Congratulations to him. Less than 3,000 views on YouTube. After not dropping any project for a very long time, this guy decided to drop a song. Then, in 23 hours, less than 3,000 views. Maybe na me, na my eye dey pain me o, because I still need you to see this again. Maybe na my eye dey pain me o. Maybe na my eye dey pain me because I don't understand how the guy go drop, how the guy go drop song. See am now. Na my eye dey pain me. E don go up to 3,000 something. Na my eye dey pain me. And now this is more than 24 hours already. You see am, abi? Congratulations to him. No, still 23 hours. And now it's now 3,321 views. You know what I talk? I say congratulations to him. No, now. Do you know why I say congratulations? Shey him still get 3,000 plus. When you see that PC at least 3,000 plus, see dey get interest. Wetin dey happen to Naira Marley? Wetin law? That guy need to reset himself. You know when they say you reset, you know when your phone dey misbehave, when you factory setting, you need to reset himself and go. You know when your phone, when you get some factory setting wey you do, you need to off that phone. Wey the heavy, wey the brain, everything is calm down. That guy need to go hide himself for like 1 year. Wey no come out, wey dem no even see am for any video. Wey dey share with, wey he avoid Sam Larry, avoid all the whole agbero, avoid everything wey go make am, wey go make people push am, snap am, post. So that they go miss am. So if person like me, because right now I no even sure say maybe after 1 year, 2 year, maybe I go miss am, but anything can happen. So if people like me don miss am, maybe by the time I come back that one, ah, hey, Naira Marley see the, ah, but I can't wait for this guy music. That time our blood don dey hot to hear him music. But for now, as we dey see am, me man no tell us as I dey see am, I dey vex. Because I dey remember the thing wey make me dey vex for him matter. To tell you the truth. No be say I wish for anybody downfall, but for him own matter, when he just go rest, I no wan see am. Person like me, no be say I wan kpai am o. I no wish him, I wish am long life. But I no wan see am for screen for now. I swear, no be say I'm out. For I'm talking about myself. I'm not talking for you or anybody. But the song nice though, because I even listen to the song. Then download am now. You don download am. E dey bring that whole Naira Marley vibe. Then download am. To everything. But na try patronize. But wait now, you don download am. I don download am now. Plan. From I no fit plan. I no fit plan because of copyright. Copyright. I dey shout under. You no clear. Play. I think he need to give am free. Make everybody fit download am free. You understand? Even though free download, person like me no go download. Ah, Naira Marley drop song. After he will come out and say people swear no work. Wetin dey work so? If I swear for you, no mean say you go kpai now. But everything about you go turn upside down. E go turn upside down. Because if you see, Rema and Shallipopi still drop song yesterday. And they call am, wetin be this song? Say Benin Boys. Benin Boys, yeah. Which Rema sef never even drop the video of that song. So na today the video of that song go drop. And so far, that song, 10 hours ago, e don get 76,000 views. 76. So 6,000 views. That is like na audio, no be video. No say video. Naira Marley own na video. No, Naira Marley na audio too. Audio too. Audio. Okay, now. Then the Rema one, how many hours now? 10 hours. 10 hours. How many view? 76,000. So now we comot 3,000. Naira for 10 hours and 24 hours. Yeah. We comot 3,000. Thousand from this. So Naira pass am with 73,000. Rema pass am with 73,000. And Rema 3 hours. 10 hours. 10 hours. Naira Marley. 23 hours. Now wow. And Asake even drop another one with Central Cee, Wave. That one for 12 hours, 365K views so far on YouTube. But we are talking about YouTube. 375, but e own na video. That's not be audio. Even though Naira Marley drop after video, na wetin again? Nothing na audio. No, no, no. Na video be the highest for music shooting. Ayra Starr even drop e own Goodbye 16 hours ago, 193K views. If you see people wey God dey touch, wey grace dey follow, you go know. For now, Naira Marley grace don pause. E be like say Mohbad go up there tell say God. But no. Oh, his grace, I don stop am o. Baba, if that guy need enough prayer, his grace don pause, dem pause am. No be say no get grace o, but dem pause am. Man, but if you do other business, that's why I say if you be Naira Marley. E get other business now. That's what they say. E get a housing business. Then we come, if you are, I take make up for music. If you say no, no. If you say Naira Marley, no, bro, you ought to know when people want you. You can't force yourself for people to love you. Take it or not. When you move away, if the love come back, you will know. Maybe you move away for like 6 months. I think before, for maybe for interview or for visit. But as you check, Naira Marley no dey go out like that. Dem no dey see am for out. Dem no dey see am for anywhere like that. Who show? Who you fit invite am for your show? Let's say you be show organizer, you fit invite am. No, I dey ask you directly now. Na only that woman make put Bobrisky for problem. Na if you buy person like Naira Marley because of the controversies. So on a very good day, man, no tell lie. No be me, no be me, no be me. E get show wey be say dem go call Naira Marley. If dem call some other musician, dem fit turn am down because say Naira Marley dey there. Yes, it's possible. Yeah, yeah. E best na wetin dey happen now sef. So on a very good day, e say you don even call one guy, don chat with him, "Man, how far na? Make we see na, man. I no dey town o. And why I dey town?" Because on a very good day now, you let's say I'm a big star. I no wan mention this star name. I'm a big star now. You come invite me, invite Naira Marley. That show, me, I no fit see Naira Marley show now. You get my point? That show, me and him, ah, Baba, how far, how far? The praise of shaking, we dey hug, dey talk. Camera don, before dem say, ah, local man, Naira Marley, she out yesterday. You don carry on, dey cover my own o. See, na only God know. After, when that Mohbad matter happen, it's like every artist shift. No, e go, na the thing, e go stain them. Shift. Wetin you dey do for abroad, you wan carry am come Naija. Naija own na for mouth. That's why we talk about say na for Twitter. Nigeria, e go affect them. Na Twitter fight. E just like say me and this guy dey fight, na I come comot for outside, come, maybe comot him head. If the blood stain, as you sit down near me, e go splash you. Any people, any officer, any authority wey enter that moment, na me and you dey the problem because the blood stain me and you. Exactly. So what are we saying? So if I dey any position for music or producer, I go do away with him. Because by the time they imagine say they say, man use Davido based on say na my G. Imagine they say Davido hang out with Naira Marley do. Me, even me, I go condemn am. You see person wey dey bully person like this, you dey hang out with am. I'm not sure say whether Davido hang out with Naira Marley, see pe like you go condemn am. No, I won't buy the idea. You go talk say Davido dey free. No, na lie. Na lie, brother. No go there. No go there. No, for me to just concentrate on Naira Marley matter. For me to condemn, nah, nah, for me to condemn Davido for on this guy matter, Portable, say Portable no try. You are not serious. No, I no talk say Davido no try. You are not serious. You are not serious. You wan argue again today? You condemn am. I condemn am. I say no try. First instance, you condemn am. No. You praise him and say, wait, wait, wait. You will never understand me. And you can never understand me. You dey twist mouth. No be twist mouth. Wait, wait, wait. I tell you something. Wait first. Wait. Okay. I try to explain myself to you. That's why I say you can never understand me. If you never understand me till now, if you are doing right from the beginning, you go praise. And I know you are doing the right thing. I will, ah, man, Davido dey try for this, blah, blah, blah. Then if you fuck up for that process, That moment wey you fuck up, when I realize say you fuck up, I will tell you say you fuck up. You know me say I like you from beginning. You know me say if you fuck up, I no tell you say you fuck up. You dey twist the talk. In which way? We are discussing about Naira Marley. Yes. You said that if you can condemn Portable and Davido hanging out together, why won't you condemn Naira Marley and Davido hanging out with each other? Then I come talk say you no condemn Portable, right? Eh? Yeah. You let me finish my talk now. Okay, finish, finish, finish. Abi na my seat make you sit down, come dey make you Your spirit don enter me now. Aggressive. Na your spirit don enter me. Your spirit. Oya, oya, continue. So what I'm saying is that in the first instance, when Davido hang out with Naira Marley, we did the video, didn't we do the video? What you said was Davido is a hang out with Portable. Yeah. What you said was that Davido is a free spirit. Yeah. Na me be dey condemn. Yes. Then you were saying, no, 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 why they condemn am? Na free spirit. That's what I said. Say Davido, Portable. That's what I said. Come out, come outside. Yeah. I'm talking about that instance. Yeah. You were praising it. I'm not. Now later when Portable come fuck up, now you come dey criticize. Okay, you don finish. Okay, so that's why I talk say you cannot criticize Davido and Naira Marley hanging out with each other. No, you don finish. Before I praise Davido hanging out with Portable, no beef, no shit between them. For me, okay, no, for you, okay, for you, for you. Between them. No, no, no. You talk say no beef within them. Na you get beef for head. Davido no carry beef for head. Okay, okay. No beef. And I was very happy based on how Davido hang out. Even I even call this guy. The thing go, that best video you condemn am, me I no condemn am because I praise am because I see nothing wrong in it. When the process continue, when Zlatan enter, the full second video, I condemn Zlatan and I partially condemn Davido. Say why you go start wetin you no know, wetin you no fit finish because your friend call you, which you say is a good friend. The Zlatan do this thing, that one finish. Then the third video wey Portable come out insult Davido and Zlatan, I condemn Portable, condemn Zlatan, condemn Davido. No be say because I praise you for the good thing wey you do before. If you fuck up, I know I will still tell you say, man, you no time for the fuck up when you fuck up. But that good thing wey you do today is there. So now the difference is now between Portable and Davido and Naira Marley and Davido now, for example. Naira Marley don already, he don stain himself already with shit. He don dey smell already. Everybody don dey avoid am already. So for you to hang out with him now is a problem. Portable never spoil. He never stain himself with shit with Davido or with anybody now. If he stain himself with people, people like me for no like am. Why I condemn Naira Marley? I be like Naira Marley before now. But the bullying issue make me hate am. So now the difference is now, but the Naira Marley don stain himself already. So e dey bad egg. And when by the time you drop one bad egg inside general egg, you don't know the bad egg. So you condemn, you see all as bad egg. For your side, Naira Marley don shit. For my side, he never shit. Just the way they say for your side, Portable never. Carry your brother. Just the way they say. Carry your brother wey go sign under the record label. Just the way they say Portable never do, because me, Portable don commit too much for my own eye. I say mention name thing tomorrow. No fit mention name. Okay. Mention name thing after video. Show me name. You no still show me. I mention. You mention wetin? Mention name. I mention Davido name already. Davido na recent. We dey talk before the anger with Davido. I no wan talk about. See, Davido matter don tire me. No be Davido matter. No, no be Davido. I just use am as example. See, but you no be here I dey talk about. Eh? Of course, I will tackle you now because you are Baba, anyhow wey you wan say am, Naira Marley is a bad If they do anger with Naira Marley, I will praise am. You go praise Davido because you dey find when Davido downfall before now. That's why you, because anybody wey hang out with Davido na downfall, with Naira Marley na downfall me as Okay, anybody So now, why you no talk say, why mention any other musician? Why you dey mention Davido? You wan wait Davido the guy no go down. You no go fall. You no go fall. Anybody wey mix himself with Naira Marley is going down. Since it's no risky now. Well, big up to all the artists who dropped songs yesterday, and including the one we didn't really mention, and including the artists made them never know, and mostly my own anticipated one, Rema and Shallipopi, Benin Boys. I cannot wait for the video to come out. I'm going to rock. I'm going to support the Benin Boys, the Edo guys, of course. Aba, I get obligation to support them very well. Even though they sing rubbish. You don listen to the song? You don listen. I listen to the song. I dey hear when you dey plan. I listen to the song. Very, very nice song. And Savannah Edo boy, you go like catching song. You know, sometimes you give people 1 week, 2 weeks to get master to the song. You understand? There are some songs I will listen to, I say they are rubbish song, but after 3 days, 4 days, this song dey enter o. I come like the song. So you now, you people like Shallipopi, you dey try, but you personally, me, I know they try because everybody get their choice of music. For my side, me, I don't know, I no just gbadun that guy music. Which song you Only like? When I gbadun, only where I dey gbadun that guy music, if I hear music for club. Which song you dey like? And wetin make me like him music for club na the beat. The only song you dey like na their Jaru song. So all those rap songs. Baba, forget. I don fall in love with Nigerian music now. You no go ever understand the So I don't know you. The concept of Afrobeat. Honestly. Yeah, yeah, yeah. Okay, guys. Thank you very much for watching. It's your boy Adams Link. Catch you next time. Peace.